Dwi'n fyfyriwr trydydd blwyddyn yn Brifysgol Bangor. Cwpl o wythnosau cyn y diwrnod canlyniadau, doeddwn ddim yn siŵr am fy opsiwn cyntaf, felly dechreuais edrych ar brifysgolion eraill a dyna sut bennes i lan yn Bangor trwy'r system Clirio. Ar ôl y diwrnod canlyniadau, fydd i lan i Bangor am ddiwrnod agored, a wrth edrych rownd y llety, roeddwn yn reit impressed a'r ffaith bod y llety'n warantedig, nath hyn tynnu'r stres i ffwrdd o'r broses clirio. Wrth edrych o gwmpas y brifysgol, roeddwn yn hoff iawn o'r cyfleusterau, yn enwedig y labordau a'r gwch ymchwil y mortheithwy. Roeddwn hefyd yn hoff iawn y pontio, gyda'r ardaloedd astudio, y caffi a'r cinema i gyd ar un to. Roedd cael lefel uchel o addysgu yn bwysig i mi a dwi wedi ffeindio hyn yn Bangor. Mae fy hoff bethau yn Bangor ydy'r awyr agored, yn enwedig mynyddoedd Eryri, traethau Ynys Môn. Dwi hefyd wrth gwario amser efo fy ffrindiau a mae'r cyfleoedd chwaraeon yma wedi bod yn wych. Yn fy marn i, peth pwysig gallwch wneud yn ystod y cyfnod clirio ydy dod i weld y brifysgol a cael teimlad o'r lle a cerdded rownd Bangor a gwneud y gorau o'r diwrnod agored. Roedd mynd trwy'r system clirio'n hawdd iawn.